Iha jogu feminina entre ekipa Dili Institute of Technology DIT hasoru Uma-Na'in BNCTL, ekipa DIT rekolla pontus barak liu kompara ho ekipa BNCTL ho skor 3 a 0. Sesta-feira iha eventu jogu futsal BNCTL Cup ne'ebé hala'o iha kampu futsal Bebora Dili, loron 16 fulan Juñu tinan 2023. Atividade BNCTL Cup ne'e rasik realiza ho objetivu atu hametin liután amizade entre jogadór sira, no aleinde mós atu komemora aniversáriu BNCTL nian ba dala 22 iha fulan ne'e. Jogadór husi ekipa DIT, Ofilia Cezera da Costa Tavares, sente kontente tanba ida-ne'e hanesan jogu dahuluk. Ekipa DIT hasoru Uma-Na'in BNCTL ho skor 3 a 0. Jogadór, oinsá ita-boot sira-nia sentimentu wainhira menang iha kompetisaun? Ya, em primeiro, ami agradese ba BNCTL tanba envolve na DIT, mai iha tasa BNCTL ne'e. Ami kontente tebes, tanba ida-ne'e primeiru jogu husi DIT ne'e hasoru Uma-Na'in BNCTL, ami, ya, rezultadu hatete katak ami 3 a 0, ami menang. Ne'e kontente tebes husi ami liuliu universidade. Tanba envolve ne'e, ya, governu hotu, universidade mós envolve an laran. I jogu ohin hatudu katak ami menang, ami kontente tebes, lori universidade naran, ami loron. Mais ou menus husi universidade ne'ebé, husi fakuldade ou departamentu ne'ebé mak? Iha ne'e ami husi staff no dosente hotu husi Universidade DIT, envolve husi fakuldade haat nia naran, dosente no staff ne'e, husi administrasaun hotu-hotu ne'ebé maka servisu iha DIT, Universidade DIT, envolve tama hotu iha jogu. Obrigada. Ha'u-nia naran. Enkuantu ekipa DIT ne'e mesak dosente no staff hotu ne'ebé mai husi fakuldade haat ne'ebé iha DIT hodi tuir jogu BNCTL Cup ne'e. Reportajen Robinson Manda no Bai Magno, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.